Okay, so tupitiriza ndi maphunziro athu tinali mu Daniel chapter 8. Tadusamba Daniel chapter 1 mpaka na 8 apa ndili mu Daniel chapter 9. Kumana chimene ndingadene chionera kuti zimene titakambe mu Daniel chapter 9 muzu wake uli mu Daniel chapter 8 ndipo pamene Bible malembeda buku linalese malembeda ngati chikalata chi scrollet ma chapter anachita utani wikidwa arona ndifundo izi zigwizana mu chapter iyi kena wanazeka mavesi kuti samavuto kupeza, right? Kumana tikana mabino Daniel chapter 9 ikumangirira pa Daniel chapter 8 kwambiri, right? Dakathamwe panga kati video imodzi mwachira atalika kwambiri. So Daniel chapter 9 so tengopanga kali vision ngangone tinaona nkhosa yeti ya mphongwe imene imemira pa jafumu anje wa mididia apereze, right? Ndipo nyanga yakulu imemira ya ufumu umene unaba kuwe bage nyanga ya musiyo ikimira andani amide yaitale ikimira andani apereze mana mphavu kuposa andani amide ngakhale araba pamoza namanga coalition, right? So kena kuti nazaona zayani zatonde wachimune amene amemira ufumu ayani wa Greece. Nyanga ili pamutu pake yoyambira imemira ufumu wa Greece mthaya ndani ya Alexandria. Nyanga itachoka pamutu ya mafumu angati sorry isanafika menewe tondeyo anathamanga mwankwiyo ka uomba yani nkhosa ije ndikuchola nyanga zake eti ndipo tondeyo anakhala ndithu ndi chani ndi mphamvu ndithu zochuluka fatino plebisa amene adakatha kuimba payani pamaso pake. Alright, mafuna ngoje zidachina yake. Alright, so tinaona leo tunotonde uje okay, tinaona tonde uje atathamanga anapanga zonena kuti no anapanga zonena kuti aombe yani nkhosa ije ndipo laibisa amene adakatha kuimba payani pamaso pake. Ndipo nyanga imodzi idachoka panabwera nyanga zingati 4 zimene zimemira ufumu wa Greece unagaya pa mafumu 4 amene mozo anali ndani Kasanda, Lysimachus, Seleucus ndi ndani Ptolemy, of which tikapitirira bwino taona kuti no ufumu wa Seleucus unagonjetsa maufumu awiri mwa 4 aje unagonjetsa ufumu wa but ufumu wa Seleucus unagonjetsa ufumu wa wala Lysimachus yana ndani wa Kasanda ndio kunasala mafumu awiri andani Seleucus ndi Ptolemy basi. So Seleucus anakhangala kumpoto kwa Israel anali ngati gawo chachikulu umene kuchokera ku India mabwera mbali za ku Iran, Afghanistan chane kufika mpaka na ku Greece. Pamene ku south kunaona ndani Ptolemy ana mfumu ya ndani ya Egypt ngata kulamula dera Egypt ndi pa kwati pa Egypt ndi ku Mediterranean Sea maya tusedi tinaiso ndani ta Seleucus. Right, so tikaona muno bwino tinaona kuno mumodzi mwanyangazi panatu kanyanga kajani kakang'ono ndipo kanamba kukwera kena kanyanga kanakwera ndikufikira kuti kumwambe kamula kumwamba. So tinaona kuti no sikanafika kamula kumwamba kokha mosu kanafuna kumalimbirana ndi kalonga wajani wakamula kumwambako. So tinaona kuti zimene zimembira ufumu wajani wa Roma umene unabwera ngati kanyanga kajani kakang'ono ungasema magesi lights. Yeah, so zimene zimembira ufumu ayani wa Rome kumana kanamba kukwera kwambiri kanyangaka zikuyimirano ufumu wa Roma omweyo kumano makaisala ajaratani atachoka urabwano ufumu wajani wa Roma umene ukulamulira ndi yani kulu wa mpingo wa ku Roma, Bishop of Rome. Greece. And Greece omweyo kumano Greece yo inagayikana bafule bafolo anagaza gayikana kufika awiri ndi awiriwa ya kumpoto ndi ku south a Roma anamba kukula mphamvu kuti kumpoto ndikuza
anagonjesa kosi ya ndikuya tikonze nebe anagonjesa kosi pamene amabwera mphamvu zono zachina ufumu wa Roman Catholic mene malamulo akoso mene kunali maufumu amene anali ufumu wa Chiroma. So tiona nawo tino zimene zizochitika ndipo Mulungu atiwululira zonse yeti komano nkhani yayikulu pa Daniel chapter 8 ni nkhani yakubwezesedwa kwa chani kwa chipembedzo. So tiona kanyango kamene kaka kana gwesa pasi chani kachisi yeti kana gwesa so pasi chani chionadi yeti kana imbanaso ndi sembe yoperekedwa daily sacrifice sembe yachikhalire kana imbanaso ndi khamu kana imbanaso ndi kalonga wachani wakhamulo tinoze nebe ndipo tanaona kuti nonkhese zinaponyeda pasi nkhani yeni nayo nena kuti chonadi kapena zinthu zogwirika zimene zinabwera ndi Yesu Khristu chikhulupiriro cha machimo eti kulandira moyo wosatha eti kukhala thupi lake la Yesu Khristu zonsezi zimafunika zitani zibwezeresedwe pakupita pachani pakupita pa nthawi ndipo anonoza nthawiyo ndi pakadusa masiku angati 2000 yani 300 koma nthawiyo sitinayizo kuti bwinobwino ife nayo kumapeto so ife tayambira pamene tinatani tinathera muphunziro ili right now antena athamada about okay ndifane tunatino kanyangaka yeti kanyangaka kakubwera ngati ufumu wa Roma kenako kumalizira ndikuzakula ngati ufumu wa Chiroma kumalamulidwa ndi mpingo zikutendo chifayani timanena kuti pa Daniel chapter 7 focus ndidomekene ndi pamene chako ndio fotokoza kabwezeresedwe kachani ka mfumu amene ali Yesu Khristu ndipo sokufotokoza kuti mfumu ukabwerera sikubwera kwa Yesu yekha mwaso wa ndani kwa anthu ake komano nkhani yake pa Daniel 7 ndi ufumu so anafotokoza bwino mafumu folo fotokoza so kubwera kwa nyanga kakang'ono kamene kanazola nyanga zingati zitatu tanaona kale zimeneze right now ku Daniel chapter 8 focus ya Daniel 8 ndi nkhani yakubwezera kwa chipembedzo zimene chaonongekera ndi pamene Mulungu atakani achiti chikonze kona Babylon palibepo chifukwa ndi Babylon anakusakale tikungwambira paya pabiri ndi aperezi kubwera kwa Greece chiko Greece tikudumba straight verse imodzi kufotokoza yani za ufumu wa Roma kenako straight tikupita no kufumu wa Roma umene ukulamulira ndi mapope so nkhani ya pa Daniel chapter 8 focus ndi chipembedzo right that's why zinateno right tendipirize okay so tuwerenge Daniel chapter 8 verse 26 27 audition ndipo masomphenya amadzulo ndi mamawa adanena ndiona koma iwe ubise masomphenyawo popeza azachitika atapita masiku ambiri 27 so akuti masomphenya azachitika pakapita masiku angati ambiri okay so tenga Daniel 8 verse 14 masomphenya ausile ndi masana ndi ati 8:14 nati kwa ine paka masiku zikwi ziwiri mphambu mazana atatu usana ndi usiku pamenepo malo opatulika adzayesedwa olungama pakadusa masiku 200 tinakukachisa zatana zabwezesedwa kapena azayesedwa odani olungama so tikamana zonse tonatino masiku amafunika kwaniside pakabisa masiku ambiri so mafuna tone Daniel chapter 8 yo kuma tuwerenge verse 27 tonatino Daniel anachilandira motani ndipo ine Daniel ndinakomoka ndikudwala masiku ena pamenepo ndinauka ndi kuchita ntchito ya mfumu ndipo ndinadabwa nawo masomphenyawo koma panalibe wakwazindikiritsa so akuti masomphenya atangoti waona chinachitika mchana anakomoka sanavesese yayi takona menebe so pa verse 17 tikaona bwino mwito tanaona pa verse 17 ali yani 8:17 nayandikira iye poyima inepo atadza iye tsono ndinachita mantha ndinagwa nkhope pansi koma anati kwa ine zindikira wobadwa ndi munthu iwe pakuti masomphenyawo anena za nthawi yachimaliziro mokwana menebe so masomphenya awawa amakamba za nthawi yachani yachimaliziro tivesa nthawi yachimaliziro nditiyo
mano no masomphenya awo panga apply kwambiri end times. Tona pa verse 19. So funso langa ndirakuti kodi end times nthawi imalizira inalipo nthawi ya Ptolemy inalipo nthawi ya Antiochus Epiphanes. Nthawi imene sina nthawi imalizira. Eri telenga verse 19 aliya abwereza so. Ndipo anati taona ndidzakudziwitsa chimene chidzachitika pa chitsiriziro cha mkwiyo pakuti pa nthawi yoyikika pakutha pake. So tona nawo tinotikapita ku mu Bible tikamakamba za nthawi ya kumapeto. Nthawi ya kumapeto inamba liti? 1798. Nthawi ya kumapeto sinabe kumene. Of course mene seti maichazo nthawi ya kumapeto. Kumano masiku ya kumapeto. Okay, nthawi ya kumapeto abwino. Talinga na Hebrew 2 verse 2. Masiku ya kumapeto nthawi anamba liti? Hebrew 2 verse 2. Verse 2. Pakuti ngati mawu adalankhulidwa ndi angelo adakhala okhazikika. Hebrew 1 verse 2. Hebrew 1 verse 1 and 2. Hebrew 1 verse 1 and 2. Kale Mulungu analankhula ndi makolo mwa aneneri manenedwe ambiri ndi mosiyanasiyana. Verse 2. Koma pakutha pake pa masiku ano analankhula ndi ife ndi mwana amene anamuyika wolowa nyumba wa zonse. Mwa iyenso analenga mayiko ndi amwamba omwe. So about has in these words last days. So masiku au mapeto nthawi anayambira pa nthawi imene Yesu adabwera. Ndi masiku so amene Satana kuti kamusa akuzwale kantsai kamusatira kotani? Kuchepa. Talenga na Hebrew 9 verse 26 adiyana. 9:26. Hebrews 9 verse 26. Chikadatero kudamuyenera kumva zowawa kawiri kuyambira kuzika kwa dziko lapansi, koma tsopano kamodzi pa chitsiriziro cha nthawizo waonekera kuchotsa uchimo wa nsembe ya Iye yekha. Ngabone Yesu adabwera inapeza tino chitsiriziro cha nthawizo zamba udani kuwerengerera ndikubati konsenepe. So there is that issue. Tikamabwera nthawi ya Yesu nthawi imene anabwera Iye tamba no kuwerengera masiku amapeto ajani anthawi ndikubati konsenepe. Now tikaona mulosi tona natino end times 1798 uko kupita uko. All these are considered end times. Fati tona soma verse ene tikapita kujani ku Daniel chapter 12 tizaona soma nthawi zambiri zoya kuno kunthawi kumapeto eti tona natino tukamba end times. So nde funso langa ndirakuti tikamakamba za 200 days akamati ndi nthawi ya kumapeto ulosi unda kumapeto panje nena 200 days ingakhaliti kupanga apply Yesu asanabwere ngati. It has to be after adani adabwera. Nukubira ndilozine. So imene ikuchosera to idea yoti Antiochus Epiphanes ndi nyanga imune. Okay, so tioneni zimene zikuchitika kwa Daniel. Talekera ponena no Daniel wana masomphenya achokera kwa adani wakumuka. Ngelo sana amalizise kufotokozera. Wakumuka asisimuka ina kuno wapiriza ntchito yake. Kenako Daniel anayamba kufufuza kuwerenga mu mawu a Mulungu. Pamene ndikubwera pa Daniel chapter 1 verse 2 adiya. Daniel 1 verse 2. Daniel 9 verse 1 to 2 bani wambi. Chaka choyamba cha Dariyo mwana wa Ahasuero wa mbewu ya Amedi amene anamulonga mfumu ya Kasidi verse 2. Oh yeah, so apa pano Daniel chapter 9 akuhire bano mu chaka choyamba cha mfumu andani Ahasuerus. Takumba Ahasuerus pajana kwanira ndani pa Bible. Esther. Tinozenewe. So wachoka kufumu andani wa Babylon ndipeza ikanyamata wakaza ka 3 years mu college ya Babylon amaliza amagana chino yake na ndani Nebukadnezar amaliza Nebukadnezar fumu aka amalizika amalira Nebukadnezar abwana pesha zampunya ku kabata alibe na nchide akungomberesa pa nthawi imene akuti amwerengere cholembera payani pa khoma kumano akubwera so ndithu mufumu andani wa Dario Medio Ahasuerus sarawo asonaye Daniel ali kuti ali konkobe umeneko tikona mene zikukhalire. So Daniel ndithu anamuwerenga masomphenya ndakutiyana. Chaka choyamba cha ufumu wake ine Daniel ndinazindikira mwa mabuku kuti chiwerengero chake cha zaka
chimene mawu a Yehova anadzera nacho kwa Yeremiya mneneri kunena za makanidwe a mapasuko a Yerusalemu ndizo zaka 70. So Danieli akuti ali mu chaka chachingati choyamba cha Dario mwana wa ndani wa Ahasuerus amene ali mbewu ya ndani ya Amedi. Anyways, so rona kuno Ahasuerus amene angakawejana kwatera Esther da in the first year of Darius the son of Ahasuerus. Ahasuerus janduina ara meneja sanga kale meuja kwati Dario sadenza ka 60 mena malamulira udane 5 anana yamba yonje Daniel chapter 5 verse 1 is no Dario anaanza ka 60 mena mama kulamulira ndiye Dario ngadali mwana wa Ahasuerus ndiye Ahasuerus anaanza ka zingati more than 60. ndiye kuti achina Esther acha anapitako achina Daniel sanabwere abosa zitakaza aboza akubasi Ahasuerus ake ndiwina chifanyana kuti ufumu yambirira ya milinda aperezi mbali ya ubabu amalamula ndani Dario kwina kamalandira ndani Kores. So Ahasuerus amene ndeti ndiwina panya makhala mbali na umwe akangabo so samene anakatira uchile right tendipitize ndimangufuna kuti tinonosibwini. So mabatana ethu akamba kuti chani akamba kuti Daniel anamba kuirenga anamba mvesa kuti timafunira kuti kuno zaka zingati 70 muone meneka amene mamba mvesa na kuno munthu wa Mulungu amene ali ozozera ndi zimwera kuti amakhala kuti ali under the influence nthawi iliyonse tinozonepe tikamona Yohane amavesa ina isengati anavesa utumiki umene anapasire koma zonse zokhuza utumiki sanathauzira kona anafunsa kuti ndinu kapena ndilike chani ndilike wine suppose Daniel na Yesu ndinenere inde kumaba izi ndizo sakutani sakuzipesesa. So ife yonso ndifuna kuti zindikire na kuno pali zina tithosalani usazipesesa. The most important thing is kupemphera. The attitude that Daniel anesawawa anamba kufufuza suzana nkhala ndapemphera Mulungu ndiuzo anala kuirenga anala kupemphera tona na kuno ayi attitude ina tatenda kuti verse 3 ndipo ndinayika nkhope ya sorry tikaona Yeremiya 25 verse 7 aliya 25 verse 11 ndipo dziko lonseli lidzakhala labwinja ndi chidziwitso ndi mitundu idzatumikira mfumu ya ku Babulo zaka 70. so akuti dziko la Israeli lidzakhala yani labwinja zaka zingati 70 ndipo Daniel anamvesesa atawerenga mabuku andani Yeremiya kuti kauno zaka zingati 70 tabilizana Daniel 9 verse 25 aliya 3 ndipo ndinayika nkhope yanga kwa Ambuye Mulungu kumfunsa iye mpemphero ndi mapembedzero ndi kusala ndi ziguduli ndi mapulusa verse 4. So akumfunsa Mulungu kuti chani Daniel akuna nthawi chayi kutani ukuyandikira koma ona palibe chimene chikutani chikusonyeza anthu abwerera kuti ku Israeli mabona amenepe. So inde tikuzati no zinthu zomulo sizichiti zinayikika mbona ifeso tikhali kupemphera mbuye wachani wakholole isanada yonje umpemphere Ambuye akholola kuti atumize ndani anthu ake mukholola right. So Daniel akupemphera tendeni verse 4 ndipo ndinapemphera kwa Yehova Mulungu wanga ndikuvomereza ndikuti Ambuye Mulungu wamkulu ndi woopsa wakuwasungira pangano ndi chifundo iwo wakukondani ndi kusunga malamulo anu verse 5. Tachimwa tachita mphulupulu tachita zoyipa tapanduka kupambuka ndi kusiya maneno anu ndi maluzo anu verse 6. So Daniel akulapa machimo antumbe osati ake personal yeso yakulapa kuti isiti kuchita bwanji sikuchita bwino fara uzatino ngati wapezeka pamene koko ndati ndifa tino mtundu wonse wana Israeli wapezeka utani olakwe ya verse 21 ati verse 21. Inde pakunena ine kupemphera munthu uja Gabriel inde pakunena ine kupemphera munthu uja Gabriel amene ndidamuona m'masomphenya poyamba paja
anawulula mwaliwiro nandikhuza ngati nthawi yakupereka nsembe ya madzulo. Ora menepe. So ati ine ndili kutani ndikupemphera. Munthu uja Gabriel anamutani amene anamona masomphenya akati iwo. A chapter 8 acha. Ndikupita tinozenepe. Fano mu chapter 8 ndi mu chapter chokhacho cha mudamage chimene anayamba kutchulira Gabriel akumfotokozera. Anamuzata Gabriel tampakisa munthu yamvesese chani? Mwajirena pamene Gabriel akubwera apa afunika azamufotokozera kumaliza no masiku 200 aja kuti chati. Fana anafotokozera za tonde za nkhoso koma 200 anangona ndi za mwapero masiku ambiri yani afunika amvesese. Koma sumeni manisangaso chino Daniel namba pemphera Daniel chapter 3 ndipemphera yake Daniel chapter 9 verse yake yani 3. So that we read Gabriel chapter 3 4 5 6 anamba pemphera Daniel chapter 9 anamba pemphera verse 3. Verse 4 5 6 7 8 9 awephere mpaka yani 20. So koma verse 20 Gabriel atakuuluka mwachangu uchekera kuti kumwamba. Ifika verse 20 Gabriel adani wafikira ndani Daniel. Ndikhulupirira tonozenepe. Mwanjira ina taona kuno kumwamba ndi dziko lapansi ndikulumikizana. Mwanyani mwapemphero. Titawuzira lumikiza tokhala kumwamba pamene tutani tupemphera. And if there is any need kuti noti ndi harm ina iliyonse angera kumwamba sali mushodi jina iliyonse yani. Ready? You gotta fly swiftly. Yes, na uluka machangu. Unafike pandani? Daniel. Yeah, so number of rules. Verse 24. 22. 22. Ndipo anandilangiza ine ndikulankhula nane nati Daniel iwe ndatuluka tsopano ine kuzindikisa mwaluntha 23. Verse 22 anyway. Nomulenga. 22 ndipo anandilangiza ine ndikulankhula nane nati Daniel iwe ndatuluka tsopano ine kukuzindikirisa mwaluntha. Yeah, so akutunda kwa kuzindikirisa iwe yani mwaluntha. Verse 23 pakuyamba iwe mapembedzero ako linatuluka lamulo ndipo ndadza ine kufotokozera pakuti ukondedwa kwambiri. Zindikira tsono mawu awa nulingalire masomphenyawo. So akuti ndabwera kuzafotokoza ifanewe ndotani ndokondedwa paja ndiophunzira kuti wa Yesu amene ayokondedwa kwambiri Yohane naye sanandilaso cha chivumbulutso. Daniel naye akuzira ndiotani ukondedwa ndi kumwamba. So tionana kuno Mulungu akakondesesa anthu amapasano chani uthenga chani wauluse prophetic message. Yeti andikaona muno mwino Yesu anada muzokona naye nene zake pachifukwa cha ichi anthu osazali ndino ophunzira ndani ayini. Andikaona muno mwino Daniel Yohane chapter 1 post pale pale Yohane akuyimira ino ndine ifatuna kuno uthenga wa Mulungu anapasa ndani Yesu anapasa ndani ngera anapereka kwa ndani kwa Yohane. Yohane akuyimira ino ndine ifatuna pa chapter 10 amene akuja abuka jandino ndani ndineyo. Pa chivumbulutso chapter 4 verse 1 amene akwina ndatabwera zaone ndino ndi nani ndine fani daliso kubwera kwa ndani kwa ino ndineyo kuti tiwenengeza Mulungu. So akumuza ndokondedwa kwambiri. So ulo sinofunika kwambiri fani Mulungu amapasa kwa iwo amene akwatani akwakonda. Right? Verse 23. 9:22. Ndipo anandilangiza ine ndikulankhula nane nati Daniel iwe ndatuluka tsopano ine kuzindikirisa mwaluntha. Muchizo katanda bwa kuzopasa skill ndikuvesesa skill ndiye kuti yani acha Daniel chapter 9 mafunika di skill para kubwera ati ndozopasa iwe ma skill odutha kurani kumvesesa. So tionene zachikonda 5 verse 1. 5 verse 1. Tifuna verse zachikonde. Verse 1. Aloma 5 verse 1 ndi 5. Aloma 5 verse 1. Popeza tsono tayesedwa olungama ndi chikhulupiriro tikhala ndi mtendere ndi Mulungu mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Verse 5. So tayesedwa olungama tikhala ndi mtendere nani ndi Mulungu mwa Yesu Khristu. Verse 5 bali yani
ndipo chiyembekezo sichisamanyazi chifukwa chikondi cha Mulungu chinatsanulidwa m'mitima mwathu mwa Mzimu Woyera amene wapatsidwa kwa ife. So ifeyo chikondi cha Mulungu chimadza munyani chimatsanulidwa mtima mwathu kudzera polandira ife nyani Mzimu Woyera zimene zikutithandiza ife nakuno ngati tingathe kumvetsetsa ulosi ndife atino Mulungu so atitani watikonda kwambiri limene anthu okhala amene alozezana ndi Mzimu Woyera amene angathe kumamvetsetsa ulosi eri fari kumvetsetsa kwa ulosi amapereka ndi ndani ndi Mulungu osati munthu iyayi. Right? Daniel 9:23 dikiliza kuti yani 9:23 leo nenga kale okay so tukusuntha ali makosane Daniel 9:24 bija verse 24 yeah Masabata makumi asanu ndi awiri alamulidwa anthu a mtundu wako ndi mudzi wako wopatulika kumaliza cholakwacho ndi kutsiriza machimo ndi kuteteza mphulupulu ndi kufikitsa chilungamo chosalekeza ndi kukhomera chizindikiro masomphenya ndi zonenera ndi kudzoza malo opatulikitsitsa. So akuti masabata angati makumi asanu ndi awiri makumi angati asanu ndi awiri 70 alamulira muchizungu mauti alamulira anangamba no determined tikuiza KJV. So mauti determined yo akuimira kuti chatak akuthandiza kuti nokutani kulamulidwa figuratively kapena kutani kudulidwa. So masiku 70 adulidwa kuchani kulosi wake uti what so offended yuja nomene asala kuti Daniel athe kutani kumvesesa noloso khala amene Daniel anakomoka sana mvesesa. So masiku amene akuyimirira ndi 70 weeks masabata makumi asanu ndi awiri 70 weeks adulidwa kulosi umenewu eri tupitirize na 70 weeks adulidwa ku original 300 ndipo Gabriel kwa uzafotokoza zili zimene zizi. Right, so ngati ali 7 weeks zikuyimira jana ndito una mavesi amenewa Numeri 14:34 kodi masiku amene andika so osomene umafunika ndi 2 ukhale ndikakilete ukhale kuti masamu mazo kwambiri. Numeri 14:34 ya tieni nguweza kumawo amalenga Yohane 3:16 kuti mukana bona ziko lapansi kuti wenali yense ngono mena unenedwa na Daniel kumaso mmene simena sona Yesu ndi Yohane sinokhulwa kuti ndi yake ngayo ngapanga imene alipangira kwa Yohane 3:16 chichi ndi ndi naye ngani muna kachapa ndi adira ndina chake so ngona zidi kodi ndi kodi muna kawena aja ine conditions kuti Mulungu kufika point yonena zokuti Mulungu ukonda chonchi so chikondi iwo ndi chapa ndikadiya ya mwina anthu atha kukhala kudabwa kuti chani ine ndimakonda aliyense mlomo ere koma mene ndingakondera akazi anga ndi ino zosiyana kwambiri aliyense ukwatira mazazi menezi ere so Mulungu amakonda ja dziko lonse lapansi ere komano chikondi chimene chimakhalapo pakati pa Mulungu ndi Khristu ndiyosiyana ndi chikondi chimene chimakhala pa dziko lonse lapansi. Mulungu amakonda dziko lonse lapansi atamagwetsa aliyense chani mvula ere tikalinga kukelekeza sisama kuti no ati nkhondo si kwa mphamvu kapena chipambano kwa anthu othamanga koma aliyense amapasida time ndi chani ndi chance mwayi uli kwa ndani kwa aliyense chinayense Mulungu amapereka motani mofanana. Andi tikamakamba za mavuto eri aliyense mavuto amamvera komano tikamakamba za chikondi chimene chilipo munthu akapalana ubale ndi Mulungu ndichosiyana ndi chikondi chimene Mulungu akupereka pa ndani paonse. Icho chimakhala chikondi chapereka no Mulungu amabwaza khala ngati mwa ndani mwayiweyo umapanga experience Mulungu moposa mena akuti akutikundira lonse. Mulungu anakonda tonse kupereka ya mwana wake true
mwana anthu amene alowa mu ubale ndi Mulungu. Chikondi bencho pamwamba ndipo ndi chopambana ndipo sindingathe kufotokoza koma kungochiwa pomulandira iye akhale chani mpulumutsi wathu. That's the only way tingathe kufotokoza chikondi chimenechi. Tapitirize thokoza kwambiri. Imene 14 verse 34 ati yani. Monga mwakuwerenga kwa masiku amene munazonda dziko, masiku 40 tsiku limodzi kuwerenga chaka chimodzi, muzasenza mphulupulu zanu zaka 40 ndipo mudzadziwa kuti ndaleka lonjezano langa. So Mulungu akuti munazonda dziko lo masiku angati? 40. Ndakuzana kuti ifa yonena kuti no inesu munakhulupirire. Mukhala muchipululu zaka zingati? 40. Mutenge kuti no munakazonda zindawo masiku 40. Ndiye lezo mukhala chipululu masiku angati 40. Tsiku limodzi limene mazonda ukoko muzikhala ngati chaka chingati? Chimosomulosi. Tsiku limodzi mmene chaka chingati? Chaka chimodzi. Olika Ezekiel 4:6 anamuza kuti Ezekiel tayerenga Ezekiel. Ana Israeli nawo asakumva anawuza kuti uwapase anthu masomphenya. So Ezekiel anawuzidwa kuti no akhale ngati akugona mbali imodzi. Ndanamuza kuti ukagona mbali imodzi yo 6 utenge tsiku limene semene ukugona mbali imodzi ikhale ngati chaka chingati chimodzi kwa tete ngati cha. Ndipo utatsirizawa ugonenenso mbali yako yakumanja ndi kusenza mphulupulu ya nyumba ya Yuda. Ndakuyikira masiku 40 kuliyesa tsiku limodzi ngati chaka chimodzi. Tapana amenepe. So mulo tsiku limodzi limene chaka chingati? Chaka chimodzi. Ndikufuna amene yaveke. So tiye ndionene masamu akwenda amenepe. 1 week imakhala masiku angati? 7. Ndamakamba masabata 7 athandazo chani. Ndende ndi ma wiki 70 kuti ndipeze masiku ndipange ma wiki 70 yo tatayi musene masiku angati 7 aweza mu wiki mucha ndende ndipeza ndi masiku angati 490 masiku angati 490 koma sina ngati kukamba za ulose masiku 490 wa azikhala kuimira zaka zingati 490 ya ndayo tikuyendana ndoti zaka 490 zadulidwa kuzaka zingati 2300 kuma zaka 490 years zimene zizi zikuyimirira kwa ndani? Kwa Yuda. Zadulidwa kulosi menewu kuti zikayimirire kwa ndani? Kwa Yuda. Ndikuba palibe mafunso ngatalipo tafusi. Alright, tupitirize. So tenerenga kala Hebrew 9 verse 26 eh? Yeah, now Mesiya akabwera, yeti? Mesiya akabwera amafunika azakwanisa zinthu zimene zizi. Terengani pa Daniel 9 verse 24. Amafunika aza malizise tchimo, aza chose azamalisi zolakwa, azapangisa ndatuno chiyanjano cha mphulupulu ndokubweresanso chiyero kapena chilungamo chotani chosatha. Terengani ati yani 9:24. Masabata 70 alamulidwa anthu a mtundu wako ndi mudzi wako wopatulika kumaliza cholakwacho ndi kutsiriza machimo ndi kutetezera mphulupulu ndi kufikitsa chilungamo chosalekeza. Yeah, so autiziza muda pandani pa Yuda. Koma amene alakwaniritsa izizi ndi ndani? Ndi Yesu yekha. Ifati pa Hebrew 9 verse 26 alama kuti no pakuti iye anavutika kwambiri chikhazikitse cha chani pa dziwe komano kamozi mapeto anthawi wabwera kuzachotsa tchimo ndi kusemba chani yekha. Hebrew 9 verse 26. Okay, so tunati Yesu yekha amene anabwera kulambaza tchimo kuzasiriza kuzakwanisa zimene zikambira baba. Right? Now, mafuna nena George. Ayuda anakhala ngati incubator timaiziwe karo ndi mazira urufuna wa aswe timayika mu chimene chimatenta agaswa anaja timachosamwe. So Ayuda anakhala ngati ndi incubator chimene chimafunika ntchito yake nali imodzi yokha. Yesu azabadeka kuzera fuko la yani ya Yuda. Basi tukona menepe akangoti akwanise ntchito ya ndani yatha.
So 490 years inadulidwa kuti ipite kwa ndani? Kwa Ayuda. Ndipo Yesu adakabadwa kutundu wa ndani? Wa Ayuda. Fano njizani napita kwa ndani? Kwa Abrahamu. Koma ndo makwanisira kuzera kwa ndani? Mwa Ayuda. Right? So akamati no kusita momwe ndatera verse 9 verse 9 verse 24. Mungu malisa pomwe natera. 9 verse 24. Ndikutetezera chimphulupulu, ndikufikitsa chilungamo chosalekeza, ndikukhomera chizindikiro m'masomphenya. Imadakayepo. So ndikukhomera chizindikiro chani? Masomphenya. Mwanjira ina zaka 490 zikangoti zatheka. Eti zaka 490 zikangoti zatheka. Ndeti zikhanga tiza ikayani chizindikiro. Kuna ngati zaka 490 zili zolungama zoona zachitikadi. Ndeti zaka 200 zithautani tauchitikaso. Fana masomphenya amene amafuna azamfotokozere Daniel ngero ndi atu 200. But Daniel chapter 8 kuma tusanafotokozere. Ndikho wewe baveka. To seal up the vision. Which vision? Anamuzale masomphenya ndabasiku anyani ambiri. So zochitika muzaka 490 zikatheka ndikuti zochitika so muzaka 200 zikasarani muzatheka zikakhala zotheka. Yes, there will be that assurance. Yeah, zingatoto munthu ngati wagula makala undiyembekeza kuti ukwanisa urani kuphika anthu adya lanji ngati makala palibe simuphika simudyaso chani lanji. Tawerengani mali nakudulani malizisi Ndizonenera ndikuzoza malo opatukitsa. So ndikuzoza malo otani opatukitsa. Kumano tikaona bwino mwino na to anoint the most holy. Okay, ningoona kuti no. Okay, before you go further. All right, yeah. Of course, I'm telling you something necessary. From age 14, Mesa mfotokozera bwino kuti izizo mavuto amene akumana nawo as at after 2300. Yeah. Chimene samaziwe is the interpretation ya kuti 2300 days akwemira 2300 years. Inotazike ndinokhammaso malo a Daniel ali kuti kupathayi. Babuloni kumene anthu amulungu amafuna azikhala. No. Ayet amafuna azikhala kuti Yerusalemu. Ndi Daniel amakufotokozera. Nkhosa ndichi. Tonde ndichi. Nawo umuza kuti kwabwera kanyanga kanyani. Kachisi uchakuti ati waphwasuka ati azamponyaso chani. Pachi ndoganiza kuti mtima wake muchitika chani. Fatino awuzara kachisi kulibe ndakususulu kachisi azatani azagusira. Ndamuzara koma azabwezesha pakatha zaka masiku angati 200. Koma sana maize yamuzara iyi ulosundwa kuti okumapita anthawi. Uchitika after masiku angati amwene munthu anakhanga twatani wakumuka. Ndikhube ati mwanzene bera khanga chembezeka chose chembekezo palibe. Verse 24. Magana mafuna mawa wena kuti kumaliza chola kwacho. Kuti uyo akambidwa pa yana libisiye. Ya zabu ya ndaza kwa dilisi zimene zili badiwo. So kumaliza chola kwacho. Finish the transgression. Manje nena tikaona bwino mwino akambaza chimo akambaza sin chimwe akambaso zanya iniquity mphulupule akambaso za zolakwa transgression. Yeah, so tikaona bwino mwino nkhani yako kuno and make a reconciliation chiyanjane. Manje nena tikamaona chimo ndikufoka ndikulephera kwa anthu Yesu ndekhada ka kwanilisa zonsezi kumaso kwanisa ujosaso mphulupulu. Manje nena kuzera mwa Yesu iyeyo adakatha kukwanisa zonse zimene anthu anayamba kulephera kwambiri nthawi ndani ya Adamu. Adakakwanisa zonse iyeyo imene ndikuona choncho. Ndi mwa Yesu Khristu yekha chigonjetso chidakapezeke and zimene zimafunika zichitike. Tiona kuti zimene zichitika ndi mu zaka 70s.
Somzenga tili limodzi. Yeah, so kumapeto ake tupitirize. Yeah, so Jesus came kuti akabwera Yesu akabwera Yesuyo azakwanisa zonsezi, tchimo, zolakwa, mphulupulu, zonse akwanisa kuziletsa, kuzifikisa chimaliziro. Sizifika yani chimaliziro, azimalizisa kuti mwa iyeyo zimene zimuyani mulibe. Nezikateno ndoti akhaona tuno ulosotsa mfane deuti umene 490 una dulidwako umene awika ngati yani akusindikiza kuti kutani unothekaso kutheka. Ngene kenako kuti to anoint the most holy. So amene anagwisa ntchito no kuzoza malo opatulika, tikaona mu original kamba tuno kuzoza malo kapena chinthu chimene yani choyera, of which tikaona bwinobwino nana kuno Yesu ndamene anazozedwa pa Pentecost after atakwanisa yani this part atakwanirisa ulosiwo pa Pentecost uza Yesu anazadani anazazozedwa afterwards. Alright, so Daniel 9 verse 25. Alijambo. Dziwa tsono muzindikire kuti kuyambira kutuluka lamulo la kukonzanso ndi kumanga Yerusalemu kufikira wodzozedwayo ndiye kalonga kudzakhala masabata asanu ndi awiri ndi masabata makumi asanu ndi limodzi, mphambu awiri, makwalala ndi chemba zidzamangidwanso koma munthawi za mavuto. So akuti lamulo likaperekedwa tinozenebe achula nthawi izo usanazano uloswa 490 years ukambira pa nthawi imene lamulo loperekedwa kuti amange Yerusalemu komanso chani kachise amafunika amange Yerusalemu mpanda wake uchi. Verse 25. Now therefore understand that for wherefore the commandment to restore and to build Jerusalem unto the Messiah the Prince. So to know Yerusalem azamangida angakhale yani khoma lake. Tabona benebe. So lamulo limene likuwanisa Yerusalemu amangidwe. Osi komanso Yerusalemu yekha komanso angakhale so yani khoma. Lamulo limeneyo ndimene likuwika ngati sigino tino nthawi je kuti andikuwerengera chokera pati chokera apa. Mukubadi ngoze? Tinomoza ngosana? Yes. Right, so tete vero Ezra 7 verse 1. Zitatha tsono pokhala mfumu Aristata mfumu ya Perisia anaza Ezra mwana wa Seraya mwana wa Azariya mwana wa Hilkiya. Verse 2. Verse 7. Nabweranso kunka ku Yerusalemu ena ana Israeli ndi ansembe ndi Alevi ndi oyimbira ndi odikira ndi anetini chaka chachisanu ndi chiwiri cha Aristata mfumu. Verse 13. Verse 13, Ndino yenga verse 21 alijana. Verse 21. Ndipo ine Aristata mfumu ine ndinalamulira osunga chuma onse okhala tsidya lija la mtsinjewo kuti chilichonse akupemphani Ezra wansembe mlembi wa lamulo la Mulungu wakumwamba chichitike mofulumira. Yeah, so Ezra 7 verse 21 ndimene pa kubwera lamulo. Tikona mwino anthu aja kufuna amange achina Ezra achina Nehemiah anabwera after achina Babu achina Daniel anayigula anthu amene anabwera kuti ku Israel kuti akamange so Yerusalemu ndi kubwezeresa so chani pande. So akutuza ifuna kuno atamba panga zimene ni nthawi ati Xerxes anayika lamulo kuti no fati atambita koyamba mukusanalaka akhomerera kuti anthu afuna ukire tunanalisi kena ku nthawi ina yoti apita kukaneta kumano panali lamulo imene anayika azizane pajamidi ndapezi malamulo ake kamuzi sapasite anawuza kuti lamulo ilili anayika azizane ndata amafufuza pamene amazazo lokhe ndikulamula kuti mutani kupitirize. Okay, so apa pamene chimabwera chigamulo chito no anthu atani apitirize. Right, so lamulo ilili ndimene limatuza ife kuyambirira kwa chani kwa
lamulo limene linaperekedwa imeneli. So ndimafuna ndipeze which year it was. Ine chaka chachingati cha mfumu Artaxerxes. Nene ngapesa lini? I think it's like. Sina ngapesa lini? No, I talk about Joseph. Telling ni 12 yani. 12. Aisara mfumu ya mafumu kwa Ezra wansembe mlembi wala mulo la mulungu wakumwamba tendeleweni ndi anthawi yakuti verse 13. Ndilamulira kuti onse ana a Israeli ndi ansembe awo ndi Alevi mufumu wanga ofuna eni yake kumuka ku Yerusalemu apite nawe. Yeah, so anamuwuza kuti aliyense amene akufuna abwerere ku Jeni atani apite nayo. Okay, so izi zinachitika mu ufumu wa ndani wa Artaxerxes. Okay, so ningofuna chakati kodi ningaya chofunikira Ezra. Okay, ngarawa ini ndema ngathabereke. From the Bible. Chilimu Ezra 7 ndachipesa. Ndeza ndiyo mwe ndinawerenga so nalenga 7. Ndisima verse 7. Ezra 7 ndiya. Verse 7. Nagweranso kunka ku Yerusalemu ena ana Israeli ndi ansembe ndi Alevi ndi oyimbira ndi odikira ndi anetini chaka chisanu ndi chiwiri cha Arisata mfumu. Yeah, so muchaka cha 7 cha mfumu ya ndani Artaxerxes kapena muti anatitata ka Arisata kumano muchaka cha 7 nyimene lamulo linatani naperekedwa andi lamulo linaperekedwa pana malamulo atatu amene anaperekedwa omwe ndi lamulo limene limakisatuno Yerusalemu amangidwe ndi chani ndi khoma lake monga analapita ku Daniel kuja ndikhupa tinozinepe akamanga ngende tino ulusiku yambapo. So tikaona kumbiri izi zili mu mbiri mutha kugugule. Artaxerxes anali mfumu kuyambira chaka ya 464 mpaka ya 425. Anali mwana wa Xerxes amene zinakana ya Ahasuerus. Ndipo amaita ndi Artaxerxes one long man mwapo. So tapanga ni 464 paja za BC timbwera mbuye. So tikapanga 464 minus 7 jana. 7. Ndi yaka ya 457 BC. Tapana menebe. So muchaka cha 7 cha Artaxerxes tiyambira nthawi imene anamba kwabwera mu 464 tichosera zaka 7 sinanga pa BC amabwera kuziwe. Ndikhupa timoze masamu ravesese panova timaendera 2024 25 yanchale ma BC amabwerera mbuyo. So ngati kuyambira 457 464 teko chisaka 7 tibwera ku 457. So lamulo linaperekedwa muchaka cha 7 cha ndani muchaka cha 7 ya ndani cha Ahasuerus ndiye tiyo ngati analamba kulamulira 464 tikafika tikachesa zaka 7 kuti tiduse zaka 7 za iye ndiye lamulo linaperekedwa mu zaka zingati 457 BC. Lamulo loti amange Yerusalemu ndi chani ndi khoma lake lwamba 457, right? So tikamba kuona muno bwino 457 ndi lamulo limene linapengera kuti limangisa tino zinda komanso khoma zitani zimangidwe Yesu. Yeah, zimene zikamangidwe zipangisa tino nthawi ikadusa Mesiya azalani azabwere. So lamulo linaperekedwa nthawi china Ezra atakwera ukafika kwa ndani kwa Artaxerxes. Yeah? So tumbiririze. So tende mangene masamu. Daniel chapter ya mene tere mu Daniel. Abamba obandaka kirena ndithagwa naye. Daniel chapter ya 9. Tukona verse 26. Anatoza ifuna tenenga verse 26. Abondia? Yesu ifuna verse 26. If we are carrying verse 25. 25.
Tawerengaso. dziwa tsono nuzindikire kuti kuyambira kutuluka lamulo Manika ndosenda zino. Okay, tawerengani. Ndikwasabe 26 ifanye. Imafunga kale. Okay, tawerengani Daniel 9 verse ya 25 Maria. dziwa tsono nuzindikire kuti kuyambira kutuluka lamulo lakukonzanso ndi kumanga Yerusalemu kufikira wodzozedwayo ndiye kalonga kudzakhala masabata asanu ndi awiri ndi masabata makumi asanu ndi limodzi mphambu awiri makwalala ndi chemba zidzamangidwanso koma mu nthawi za mavuto. Now, tikaona Daniel 9 verse 25 akuti no lamulo likabwera kuti tibwezerese nomanga sojani Yerusalemu kwa Mesiya tikuona menepe paza dusama mawika ngati 7 mwana mene so aidula uloso wa 70 weeks uja au gawa akuti paza kala masiku angati 7 weeks eti taona menepe ndeti kapitiliza akupitiliza tuno ndipo paza kasi yana 3 score tiona zimene zokuona nkhani tuno Yerusalemu afunika amangidwe pakadusa mawika ngati 7 weeks so tende pangene masabu 7 weeks kutete masule masiku ndoti panga 7 times yani 7 nditi basa masiku angati 49 mulo sitsiku limodzi njaka chingati chimodzi so 49 days ni masiku angati 49 years zeni tukona menepe andi tikati tione bwino tende amene kumene ulosuna unaperekedwa lamulo ukuthi ulosuku yambo namba muzaka za 457 BC kachis amamalizira kumanga muzaka za 408 BC exactly zaka zingati 49 tabona menezi kukhalire so tikuyenda ndi tulo siwo so 7 days auphasula achula 7 kumambiriro dala kenako score kenako 2 weeks fano pa 7 weeks pamafika yechidi yake chimene nayo kumanga kwa yani kwa Yerusalemu ndikumaliza 49 years now mbali achiwiri akambaza 3 score and 2 weeks kenako the street shall be rebuilt and even the wall even shall be established so score ndi yani score ndi 20 eti the 3 score ndi ya 60 chifani 20 times 3 imene ndi yani 60 and the 2 weeks ndati ndi 12 ndeti pangaya 60 plus yani 2 weeks imene ndi ya 62 ndiye tikapanga add 7 uja ifika pa 69 right ndeti 69 yani weeks okay now pa 70 weeks each aruzira tuno 7 weeks pa 70 weeks each ari phasula tuno 7 weeks yambira kajisa kudani akumangidwe ndi akutuza ife na kuti pa 7 weeks yambira tukonjezamo 3 score and 2 weeks imene tikaphatikiza china yonse ndi bwa 410 pangeni 69 weeks ija kuimanga multiply by 7 days ili basa bwa 483 yes 483 ndi masiku 483 masiku 483 yu ndeni zaka zikati 483 years ndeno anachina ichifunga chitikeso mapero kuti kwa nthawi imeneyo tinwazenepe so sinanga 7 weeks ija iphasula mu verse 25 aruza kana tuno 7 weeks ija iphasula 7 weeks yambirira ndiyo tuno kajis agent Yerusalemu ni khoma lita limangidwe ndenge pa verse 26 safukosi za 7 weeks ija yayi ambutuza zimene zikuchitika mwapire kwa 3 score and 2 weeks tinwazenepe ndi chifukwa anthu amabalika nayo chifukwa tuno 7 weeks ija mu verse 26 sanafukoze yeso yayi koma ndapangada popanga masamu munthu umamba kuti ya 666 so mama ndatuno 6 okay nongonera ko sametuno 970 umamba ndiya 900 yo kenako 70 and 2 ere koma apa pazomamba ndino amba kuti no 2 kenako about no 900 kenako samaize ndi 70 of which you should understand no mulungu afuna diseases mezo kuchitika muti nthawi imene titi amati 7 weeks idala kuti lamulo likaperekedwa chilesi chimangidwa Yerusalemu mwaso yani khoma
So mu verse 26 akayamba kufotokoza safotokoza zaka 7 weeks kati angambira pa 62 weeks umapitiza ku but after 62 weeks Yesu amafika akhala watani wabwera ndakabwera. Now if it's 69 weeks 69 weeks pamoze ndiko kwasala mayika ngati ukwane 70 1 week imene zaka zingati 7 1 times 7 ndi ya 7 ali pamene watayika mbuye ndi masamu hey. Alright, ubirize. Alright, Daniel chapter 9. I think this is the Mazoko Basan Moses verses. Daniel chapter 9 to ubirize. Daniel 9 verse yagaya tadusa 24 tadusa 25 Now tufuna ndibire chapter ya Daniel 9 verse 26. Verse 26. Okay? 26 telling another. Ndipo atapita masabata makumi asanu ndi limodzi mphambu awiri wozunzidwayo adzalikidwa nadzakhala wopanda kanthu ndi anthu akalonga wakudzayo adzawononga mudzi ndi malo opatulika ndi kutsiza kwake kudzakhala kwachigumula ndi kufikira chimaliziro kudzakhala nkhondo chipasuko chalembedweratu. So akutuza ife zimene zikuchitika pakadusa zaka zingati 62 weeks each tikuona amenepe koma 62 kuti zizatu kulikali 7 kumayambiriro kwake 62 sakubwera yekha ndikhupa opaveka makosane akuti tifuna ndivesise kwambiri. So akutuza ifanano mu 6 weeks imenewu chikuchitika nchani Mesiya azadulidwa mwachinena azatani azaphedwa. Mesiya akaphedwa chikuchitika nchani chichitika chidauno ndipo anthu achani akalonga akamba prince nchicho akamba akalonga ya anthu akalonga kalonga uyuyu si Yesu yoyayi kalonga uyuyu ndi PS wa small p komanso akuyimira Titus amene anabwera mulosona akamba Yesu uja Yesu actually amakamba za ulosu kuti ngozana nyesa cha upuluso akambira ndani Danieli muzati no chipuluso chadani chayandikira. So Titus anabwera ananonga ndi chani kachisi amakamba nkhani alichimalizike zakhala yani nkhondo ndi kupululusa tamona wenewe yeah. So pa verse 27 pamene akamba nobudo bwino no nkhani right. So tentoneni masamua Mesiya pa verse 26 Mesiya amafunika abwere 483 years kuchokera mu 457 BC. So tende mlange masamu 457 BC minus 483 kama pakakilete kubwesa 26 BC koma answer asimene fena akuti no tikaona zaka mene zimeenda timayambira 3 BC 2 BC 1 BC kena kuti mabwano 180 0 siti makhalapo ya so ukabwera 26 BC mafunika kuongezera yani 1 imabwera 27 BC muchaka 27 BC chinachitika njani yedi so ndioneni muno bwino. So when Mesiya akabwera pakhali 69 weeks yatani yadusa ndipo angusala wiki ngati imodzi kapena zaka 7 ku zaka 70 zija ku zaka 490 69 weeks ndeti kwasala wiki imodzi kuti akwane ma wiki ngati 70 koma tikasundusa zaka ndikuti no pali yani 4 zaka zingati 483 ndeti kwangosala zaka zingati 7 yes tileno zizofunika masamu ndithu. Alright, so chichitika chani telling and look at 3 verse 1 to 3 look at 3 verse 1 to 3 area 3 verse 1 to 3 verse 1 ndipo pachaka cha 15 cha ufumu wa Tiberiyo Kaisara pokhala Pontiyo Pilato kazembe wa Yudeya ndi Herodi chiwanga cha Galileya ndi Filipo m'bale wake chiwanga cha dziko la Iturea ndi Trakoniti ndi Lusaniyo chiwanga cha Abilene verse 2 paakulu ansembe wawo wa Anasi ndi Kayafa panadza mawu a Mulungu
kwa Yohane mwana wa Zakariya m'chipululu verse 3. Verse 3. Ndipo iye anadza ku dziko lonse la mbali ya Yorodani nalalikira ubatizo kwa wakulapa mtima kuloza ku chikhululukiro cha machimo. So tikana verse 22 23 Yesu adabwauza ndani kusabatizidwa. Telenga verse 22 23 alija 22. Wenga verse 21 alija. Ndipo panali pamene anthu onse anabatizidwa, ndipo Yesu anabatizidwa nali kupemphera kuti panatsekuka pa thambo. Verse 22. Verse 23 alija 22 23. Wenga verse 23. Ndipo Yesuyo pamene anayamba ntchito yake anali monga mwa zaka 30, ndiye monga anthu adamuyesa, mwana wa Yosefe mwana wa Heli. Uga anali dogota amene analemba chronology amalemba ngati mene amalemba madogota na date and everything, yeah? So akuti mu chaka chimene Yesu anabatizidwa na chaka chingati chaka cha 15 cha ndani cha Tiberius Caesar imene kufana ndendende ndi chaka cha 27 AD. Tapana menepe ulosonali yana pakadosa zaka 483 kapena 69 weeks Mesia Afrika arani aonekere. Ndi nkati mamene mwandimene ya 1 week kapena zaka 7 Afrika arani aphedwe. So Mesia amathandiza yani wozuzidwayo. So Yesu pa ubatizo anatani anazozedwa kuti akhale ngati iye amene alotumikira utumiki wake wandani wa Mulungu. So zozedwa ndi zimwera pachani pa ubatizo. Machitidwe 10 verse 30 akuti yani monga Yesu Kristu anazozedwa ndi zimwera ndi mphamvu na kuchita zonse zabwino eti ndikuchita sosota odala. So Yesu Kristu anazozedwa pa ubatizo zaka zingati exactly itafika yani 43 years. Telinga ndi pa grade for this one. Verse 4. Koma pokanidwa nthawi Mulungu anatuma mwana wake wobadwa ndi mkazi wobadwa wakumvera lamulo. Ati pakufika pajani pakukanidwa nthawi itiyo nthawi ya ulosija tironze lebe. Okay, chithunzi ichocho nangu tenga chifati simonesa nkhope kwano nkhunda panayi bebe ulemerero umadza ngati yani nkhunde iyo ndi nkhani ya siku lina. Anyways tetipirize kunayo kukwanisidwa kwa ulosi. So Marko 1 verse 14 ndi 15 aliya verse 14. Ndipo ataperekedwa Yohane Yesu anadza ku Galileya nalalikira uthenga wabwino wa Mulungu. Verse 15. Nanena nthawi yakwanira ndipo ufumu wa Mulungu wayandikira, tembenukani mtima khulupirirani uthenga wabwino. So akuti nthawi yatani yayandikira anambalalika nthawi yake itiyo yaulosi uja pakuti thanafieza mafunika achita utumiki kena watani aphedwa. Machitidwe 10 verse 38 aliya 10:38. Za Yesu wa ku Nazareti kuti Mulungu anamudzoza iye ndi Mzimu Woyera ndi mphamvu, amene anapita nachita zabwino nachiritsa onse osautsidwa ndi mdierekezi, pakuti Mulungu anali pamodzi ndi iye. So Yesu Kristu anazozedwa ndi Mzimu Woyera komanso ndi mphamvu. So Mesiya ndi wozozedwa. Okay, Daniel 9 ndibwerere ku Daniel. Right? Who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil. The devil oppressed. Amapinja. Sarana mapinja. Daniel 9 verse 27 alijana. Ndipo iye adzapangana chipangano cholimba ndi ambiri sabata limodzi. Ndi pakati pa sabata adzaletsa nsembe yophera ndi nsembe yaufa, ndi pa phiko la zonyansa pazafika wina wakupasula kufikira chimaliziro cholembedweratu, mkwiyo udzasanulidwa pa wopasukalo. Now, but Daniel 9 verse 26 akamba zadalo wenipa. Akamba zakalunga chifukwa Daniel chapter 9 verse 26 pale akalunga awiri. Daniel 9 verse 26 akamba za amakamba za Yesu ndo ndazabera ulosuka nthawi kakwane. Koma ana za switch fast ndipo anthu akalunga azabera. Ndizononga chani? Kajise. So tikamba Daniel 9 verse 27 atuno iye
azakwanisa pangano ndi ambiri mu sabata lingati limodzi 1 week. Now anthu amene amakhulupirira rapture theory which time study pompane kanga ndiphunzira maphunziro ambiri amene tikamba dana ndimusi amene amakhulupirira rapture akamakamba zakuti kuzakhala 1 week kwapita nthawi yeti amautenga ulosu ndikudula ndikuika chigap mwanatu ulosu unolomikizana ndi 490 years 490 years chandolomikizana ndi zaka zika 200 so anthu amautenga ulosu 1 week ndikudula ndikuponya kumapita kwa nthawi ati mkwatulo tachitika akhristu sokulibe ndipo amene mu 1 week iyo izakhala no woyipayo wabwera amene ali ndani antichrist akazabwera azapanga pangano ndi ambiri dziko sapasazakizana nawo kwa zaka 3.5 ndati ku Yerusalemu azapangaso chani nsembe ayuda ajazapanga naye nsembe kenako 3.5 zikazakuti zatha azayichenja kuyamba ndikuyikapo mkhumbano ndi nsembe zizakhala zatha pati pompo kenako mulungu azayitana ayuda eni auyise 144,000 amene azake dziko lonse lapansi ndi uzakhala umboni ziwiri zimene ziyankhula malilime ndipo zimene zozo azazipha kumazanani zawo so imakhala no ulosiwo autenga 1 week auponya kuti kusogolo ndipo chifukwa Yesu abwera kale wakwatula anthu akamazabwera so azakhale 1000 days pansi bali pati padziko lapansi panopane manifeste mene zokhalire so zizambe makhatiza kulowa nalowane mwana khalire ndiyonena kuti 1 week sizona tiyitenge tiponye kusogolo pali verse yoti tiponye kusogolo apa mangati pali bamula mulina aliso 1 week ugwizana ndi ena ati yomalizira ichi so napo ngochola 1 week sikamba za antichrist ye kamba za ndani za Yesu Yesu ndamene anapanga pangano ndi ambiri kwa sabata lingati limodzi ndi Yesuyo ndipo pakati pa wiki ndoti chani ngati li 7 years ndeti khala 3.5 was the crucifixion that's what you guys ayi sindikuziwa semesi ayo ndina ina amaitengera kumata Mark Luke and John So that's the literal application. that's the literal Sunday, Monday, Tuesday. Thursday, Friday, Saturday. Pakati pa Wednesday. And then by week. in the midst of the week it shall cause the sacrifice. I want to miss Yesu Kristo anafanya wama itengera kongo ndiyama kusa komanda meneyo izikombira wiki yakamba abayi si imeneyo yayi ndi wiki yokuti no wiki ya ulose yes so 3.5 years later ndi zaka 3 ndi half yake which tikatenga 27 plus 3 ilibwesa kuja 30 half ina ilibwesa mjani 31 AD tikumana menebe so apa komanda yazapanga pangano ndi ambiri kwa wiki ngati imodzi koma katikati azatani azapangisa ona kuti no nsembe zitani zisike azapanga banje pangano tibwerere pa verse 26 anakamba kuti no azadulidwa koma osati kwa ndani kwa yekha ndikhulupira ndiloze nebe yeah so ndikalumiza nkhani zikugwira bwinobwino ndi akutuza ifuna bwino kumapetoka kwamba zonena kuti chifatu zonyasi zakhala zikuchitikabe mapeto ake pazakhaso cha mkulu mumbe yesanawo zamakusanaja nawo kuti no Yerusalemu aside ukaenda njani bwinja tumbye so zosezo zikumera mero tapita ni Matthew 15 verse 24 ndipo iye anayang'ana ati sindinatumidwa kwa ena koma kwa nkhosa zotayika za banja la Israeli so apopo pajanani dosali kwa yekha koma kwa mtundu wa ndani wa Israeli 1 week is part of the 70 weeks imene ndadulidwa kwa ndani kwa anthu ake ajana ndani Aisraeli 10 reason so middle ya wiki pakati pa wiki imene idakhala zaka zingati 3.5 so kuchokera pa 27 AD pamene Yesu akamba kuti mkake ali zaka 30 tikubwera zaka zingati 31 AD ndeto one mbiri imene mutati olomucheke anthu anachita panga ma thesis
panga ma masters panga history yakulu amene iyo nampeza. So kula amene iyo anali Roman Council zinake ndi Aurelius Cassiodor Senator. Mu AD 514 analemba zimezi. Mu AD yani 514 analemba no. So AD 514 iyi zikandika zaka zinya 538 zikandikire mamona menebe. So ina nthawi imene inotika ona muno bwino 325 Constantine arabweresa yani Chikristu mu Chirome. So nkulu ya kulemba izizi ngati mbire ya Chiromayo ndikukhulupirira tikoze nebe. Yes. Popanga komenti za Chikristu nako ndino in the consulate mu consulate ya Tiberius Caesar Augustus waji 5 eri Aurelius Janus ndi Aurelius Janus 831 ambuye wathu Yesu Kristu adazunzika pa 8 eri mu calendar ya April kapena 25th of March eri calendar of April tikamba calendar of April ndi 25th of March ndi adi makalenda wilosiyana on 8th of the calendar of April in brackets 25th of March when there actually pamene panachitika eclipse ya dzuwa munga resi natani sina khalipo. So ife tikugwira kwa yani chakacho akuti anafa chaka ya 31 AD then the 3.5 tabona menebe right. So expiration mene zaka 70 zikutha then nchira ya yudaso yatani yata ndikukhulupirira lozenebe ndeti tikuchoka no chipangano chakale tikira chipangano yani chasano. So mulungu anampangisa Yesu Kristu akhale utano uzozera pajamati no 76 zadida kwa anthu ake amalize machimo aselekese mpulupulu abwerese chanjano ifa cha mpulupulu eri ndipo asindikize yani ulosiwe. So zimene ziliwa mu 490 years zikusindikiza ulosi wose wa 1200 ndazo zatuno ndiku zoza oyerayo kapena malo oyerayo kumati kaona mu original Hebrew kuzoza kungothandiza ndo kuzoza malo kapena munthu kuzoza chokhazika. So ndiye amene akuzozeda after 490 years pa Pentecost tona Yesu akuzozeda nthawi imene pa Pentecost mu it's still in the reign ya 490 years pamene akuzozeda ndito pamene ndito akusindikiza yani ulosi wonse kuti uchitika. So tikaona muno mwino Yesu akutani akuzozeda ndipo zikuleka zokuti anthu azizera kwa Mulungu kuzera mwandani mwa Chiyuda system ya Yuda imene inakida ichi system ineyo jaye mafunika yo asunge anthu aja mpaka Yesu atatani atabwera. Tikumba tinawerenga mavesi aja ku Daniel chapter 8 chimazo says zimangu imirira mukusambamanya ndikuti ani kufikira nthawi ya ukoza situkumbwire. Anyway, so tende amene kuona kodi zaka 70 zidafika kumapeto zinakhala motani wachitire 7 verse 59 to 6 verse 59. Ndipo anamponyamia Stefano ali kuyitana Ambuye ndi kunena Ambuye Yesu landirani mzimu wanga verse 60. So verse 60 nganaruka ndipo mmene anagwada pansi anafuwula ndi mawu akulu Ambuye musawayikire iwo chimo ili ndipo mmene ananena ichi anagona tulo. So ndikaona kuti mwino Stefano anafa ngati mmene anafera Yesu tikumbire Stefano mmene anafa anafera ngati mmene anafera Yesu. Yesu ananena akhululukire chimo musarani musayikire ani Stefano tikaona anamugwira muja anamufuruza mbiri ana Israeli anamukuyira akatulo ambira nthaya yachina maila muno bwino misa imene anaenda uende mpaka fika nthaya nani nthawi yawo kozana mosana says just mimi ndani Yesu kwanda nthaya izi anyina mose yakuyenda muno bwino atengeni mugenda mendani Stefano ndozara Ambuye zimwanga burani mulandire ngati mena apangira Yesu uruze feno nditu mapeto nthawi yakutani akutha nchita Ayuda arani yamalizika auka ana uthenga wa machiti 9 verse 15 ali yani and verse 15. Koma Ambuye anati kwa iye pita
pakuti iye ndiye chotengera changa chosankhika chakunyamula dzina langa pamaso pa mitundu ndi mafumu ndi ana a Israeli. Tapona amenepe so ati Paulo anali chotengera uthenga kwa Israeli, kwa mitundu ndi pachani kwa mafumu. Tikuona amenepe Paulo tikawerenga buku la Roma pana anthu ena amu nyumba ya Kaisala amene analandiranso uthenga wa chisomo. Yere so Paulo ndithu Mulungu akugwiritsa ntchito kuti atenge uthenga umenewu kulufale chani kwa aliyense. Uthenga unonso pano watseguka kuno khomo latseguka kwa ino ndine kuti talandiso chani uthenga. Ida khalidi chipangano chakale tamva uthenga ine zona koma ndeti ndimafunika tayambe 1 tadulidwa. Kanati pachaka tizipita kuti ku Yerusalemu tisonga miyambo yonse kuti tiloye muchanyano ndi ndani ndi Mulungu. Zimene zinali ngati chifanizo cha zimene Yesu akufika azarani azapange. Machitidwe 13 verse 46 aliya. 13 verse 46 aliya. Verse 46. Ndipo Paulo ndi Barnaba analimbika mtima ponena nati kunafunika kuti mawu a Mulungu ayambe alankhulidwe kwa inu popeza muwakankha nimuziyesera nokha osayenera moyo wosatha. Taonani titembenukira kwa mitundu. Uthenga mafunika ulalike kwa Ayuda ifikaje kuti chani chifatiwo zaka funa ende zinapita kwa ndani kwa iwo. Tikumana amenepe chiyambira cha ulamuliro kuti no chera gamo chino kachisama ngede yanja zose zimakhuza ndani Ayuda. Zaka 7 weeks zoyambirira 7 zaka 7 mawiki angati 7 ayambirira aja yane right. Komanso nkhani yayonera kuti no anthuwa zonyasa zikachuluka chachitike chani anthu awa kalonga amene ali Titus asema wazaononga chani kachisi. Yedi right. Tentipilizeni Machitidwe 14 verse 27. Verse 27. Adiya Pamene anafika anasonkhanitsa mpingo anabwerezanso zomwe Mulungu anachita nawo kuti anatsegulira a mitundu pa khomo la chikhulupiriro. ati khomo la chikhulupiriro atani lasegulidwa. Khomo ine mauti khomo amangotisangalasa panowa. Tikapita pa Daniel chapter 4 anamuza chani ati anaona khomo kuti kumwamba ndipo anamuza likwera kuti kuno. Kodi khomo wachati mafunika titani na ulowemo atalowamo mukhomo Daniel anamba kuna cha mahosi 4 kena kuno anaonanso zuzi yamaona zijadena Amazon ali kuti kumwamba. So Yohane mebani yes Yohane says Amazon ali kuti ali kumwamba chimusu 4 verse 1 mapitawo. Mwanyenera Yohane akuyimira inu ndi nani ndineyo amene Mulungu akuita nawo tino bwera uzatani uzaone. So apa kuti no khomo la chikhulupiriro atani lasegulidwa. Pacha khomo ni nani Yesu. So alamati khomo la chikhulupiriro amakhanthano zatino Yesu pamene akukhulupirira wala pachani pa khomo ndoti wala mu experience ina imene panalibepo before. So Daniel 9 verse 27 9 verse 26 ndafuna kusakale izi so izi silifurukuza se so tendioneni kukwanilisira kwa kalonga amene ananena kuti akabwera kuzakhala nkhondo ndi chikupululusa eri desolation ze right. So tingomanga ni samari no samari yabwino right. So tendioneni pamene ba tikamaona ulusi jatitha kuona so yonje tikuamba palipo zaka 490 zadulidwa kwa ndani kwa anthu akwe. Zaka 490 zikuyambira muzaka ya 457 BC pamene Artaxerxes awapeka lamulo kuno akwapasa china ndani Ezra kuti pitani mukatani mukamange. So zaka 490 zikuyambira 457 zikuthera ya AD 34. Tanati nthawi imene AD 34 ikugwirizana ndi nthawi imene achina Stefano utani akugendedwa kapena nthawi imene achina Paulo akutani akuitanidwe kapenanso nthawi imene Petro akuona chani masomphenya aja aone atino ataona masomphenyawo pamene akuzidwa atino usayitane munthu ena iso odani odisidwa. Tikumabe paja ndi pamene Petro akuona atino khomo la kwa mitundu latani lasegulidwa AD 34
mwanjira nitongamba za mapeto ake a zaka ya 490 kapena 7 weeks ija. There's another weeks from 490 from 457 to 340. Yeah. Yes, 7 days ya Type of yeah, figure 490. Yes. Then you look from 457 into mmoja usimalisha ndio wako ile good. 340. Tabanga bagageta. Ubange 457 minus 490. Ibera 433 AD kuma chifana wewe 0 emafuno jizile 1. Okay, siri moze. Alright, so to be released. So aba chimene palibe pachali panchonena kuti no after 1 week kapena kuti after 7 weeks kachisa Afrika arani wamangida imene zimafunika zili muzaka zinga 408 inaya after 49 weeks inaya 408 inaya 408 imenika yeah muzaka za 408. Anyways, so tupilira akuti no after 69 weeks kuma papeto kwa 69 weeks kuja Yesu akubwera ubalizira muzaka ya 27 AD 3.5 years itadusa pakati pa wiki yomalizira kapena tikamati the 70th week yeti wiki yomalizira eniyo pakati pake Yesu akudani akuphedwa muzaka za 31 AD yeti kenako nthawi yatani ikupita before mafunika apange chipangano ndi ambiri kwa ndani kwa 1 week kumana Ayuda aja mangulalikana kwa ndani kwa Ayuda azinzawo basi ta chifayani sakulalika anthu amitundu chifayani chifayana anthu amitundu nawo afunika adulidwe kuti iwo azitani azalalikira mandivesenepe ngati siwe lodulidwa Ayuda sangatani sangakulalikire ya. So Mulungu akuchita ntchito nawo kuti akupasa masomphenya nda Petro akumwira naso ndani ukwakita na ndani Paulo ukwapasa masomphenya apitira Petro tafotokozerana ndi makosa athenga ukutani ukupita basi. So mbali yambira ya 490 weeks yatheka imene kwika chisindikizo kunena kuti mbali ya 500 years ikhasi yotani yotheka of which 200 years tikachiyambira pa 457 BC kubanga pakaketa minus 500 ili bwesa ku 1843 pachina manjezera 1 ndeli bwesa ku 1844 imene tikuti no pa nthawi imene kachisi akufunika tani abwezeresede kapena chonadi chokhuza kachisi inali malo amene amachitika chani chipulumutso. So zonadi zonse zokhuzana kachisi mafunga zitani zibwezeresedwe. So next lesson tukupanga focus kuti zimene zimachitika kodi kubwezesera kwa kachisi ndi chani kodi tikamati chonadi chibwezesera njani. So zimene Mulungu akuchita mu 1844. Okay, so timafuna kuoneza zandani zakalonga amene anakamba mu Daniel 9:26 kuti anthu akalonga azabwera kuzalonga chani mzinda we ndi etc. Okay, so tende amene una Matthew 24:14 ariya ndipo uthenga wabwino udzalalikidwa ku dziko lonse lapansi ukhale mboni kwa anthu a mitundu yonse ndipo pomwepo chidzafika chimaliziro. Okay, so Yesu akuti chimaliziro chani izafika kena uzifitinaria chifukwa chake mmene mukadzaona nyansi chakupulumutsa chimene chidanenedwa ndi Danieli mneneri chitayima m'malo oyera iye amene awerenga mkalata azindikire. So Daniel anakamba zoti kuzakhala kupulumutsa desolations yeah, so anakamba zoti kuzabwaso anthu akalonga. So Yesu mufotokoza zimene anakamba no chinyasa chani chakupulumutsa. So nyasa ni chimene chimanyasa Yehova eti chakupulumutsa chimene chibwesa chani chionongeko. So chonyasa chani chakupulumutsa. Okay, so nyasa chakupulumutsa akuti chani tabiza verse 16 pomwepo iwo ali mu Yudeya athawe ku mapiri 17 iye ali pamwamba pa chindwi atsasikire kunyamula za nyumba mwake 18 ndi iye wamimunda asabwere kutenga chofunda chake 19 tabona menewe mwanjirene ni nkhani ya serious ukangona nyasa yakupulumutsa uthawe pati uli pa denga amweni. Okay, munthu uli pa denga nyasa wachiona chiru atusaneso nyumba udumbe pa denga mapita kuti mapiri straight tava pamenepe
amene ali kumunda athawirenso kuti konko osalowanso ku nyumba kuti ukatengekena alikonse kaya kupezera kumunda thawa uli pamwamba padenga thawa kuti athanda zoti chani nkhani ndi ya serious akufuna udese chani serious kuti ini nthawi tono wachiona zipita usaliso kumadikiranso kuti ndikatengenso zinthu chonyesera chani chakupululusa It's a principle. yes I don't think it is little. It's a principle. It's not really a principle. usatayi nthawi Ana wali. Why? Chali chinde pamene patuma adiwo pa dengo sasike. Ungapo utamu ndipo akunena kuti no amene awerenga buku la Danieli amvesesa kuti chani chifanena kuti no kubwera kwa kalonga uyu kuzaononga zikukhuzana ndi kuphedwa kwa ndani kwa Yesu pajana mpha Yesu ndani Aroma umonso kuzana ndani Ayuda pamenepo tinoza nebe so akampha Yesu kuzera mwa Ayuda anamupha ndi Ayuda mwanjira ina anakisa chino mpini wa ndani wa Aroma yes eti so kalonga amene akubwera kuzaononga system imene nankana ndani yamupha Yesu system yo komane kususana so ambeso ndi ndani ndi Yesu system imene mafika idani ichosebe ndikubya tinoza nebe so umene also ni mbali mozi ajani yaulosi sinamaiza Daniel chapter 9 find maise ni fundo zimezi Tembo izeni look at 21 verse 20 paka mafusotezea fuse look at 21 verse 20 ariyo Verse 20. Koma pamene iwo aliponse mudzaona Yerusalemu atasikidwa ndi magulu ankhondo zindikirani pamenepo kuti chipulumutso chake talinga mwono chijani chipulumutso yake ya koma pamene paliponse mudzaona Yerusalemu atasikidwa ndi magulu ankhondo zindikirani pamenepo kuti chipulumutso chake chayandikira so akuti Yerusalemu akazikidwa ndi magulu ajani ankhondo chipulumutso chake chatani mwanjira nacho nyasa chakupululusa ni magulu ajani ankhondo ndikubya tinoza nebe ziyana kama Daniel zija kuti anthu akalonga zabwera zononga chani mzinda ndi chani ndikayesi Ndipo phiko lazonyasa lozofika nawo paso. ya so maphiko lazonyasa right tikupitirize 10 tawerenga 21. Pamenepo iwo ali mu Yudeya athawire kumapiri ndi iwo ali mkati mwa uwo atuluke ndi iwo ali kumilaga asalowemo yeah so ati aliyense atathawe tawerenga mvesi yosade verse 20 chifukwa amenewa ndi masiku akubwezera kuti zonse zidalembedwa zichitike so awa ndi masiku ajani akubwezera tapilizana ati yani 23. so okay so so tiwamona kukwadisira kwa zethusi mchaka cha 66 AD eri Yesu anawuzana kuti no ophunzira nje kuzatu tenzizini ngamuzana suzumuzonazi mwala susida bayani onzake so zanakwanisira kufana mu 66 AD Aroma anabwera muzozinga chani zinda anabwera under General Celestius anazungulira chani izinda nemu manthaja Nehemia anamenyana ndi makosana akanawuzati anagwira basisi ndikuzati musabwereso kuzagulisa kuno eri ndi anthu aja adanazungulira chani zinda makoma kudikira sabata yokina aloya agulise nanagwiraso pamene amaima makosana aja amachina ndi malo otani opatulika so Celestius anabweresa ndithu mabana za Chiroma pamene pena milungu ya Chiroma ndipo anazika mawati amene hawa tinozelebe ndikona mana tinochonyasa yani chakupululusa mafano ayida maflag azikuda malo otani oyeracha so amazana mukuzana chinyasa chakupululusa chikima malo otani oyera ukana uzatono mukazaona Yerusalemu atasikida ndi yani ndi magulu ankhondo zechipululusa yerani andika so iziru zinachitika anawazana mukanguchona mutakuthayi kumathawa mwaja azingidwa sizidakatheka ndiye out of nowhere Celestius anamba wanga withdraw masoldiers ake anapabwerera anapabwerera Aisraeli army ya Israeli yankati inatuluka wamba wathangisa chani Aroma aja
paka inasaona wapitirira ndikaphe komano anathawa ndakubwerera kuti tatani tawina nkhondo mulungu atitani watilandisa ndipo ife tuna akhristu anazineto saini jandi Aroma apita amene anakhala adani awo andani akhristu 2 ena apita so ndi masoja achiyude anakhala ngati pali mpata wokuti akhristu onse atani atuluke. 1 atuluka chifukwa kuti 1 sakumana ndi Aroma, 2 sakumana so ndi ankhondo achiyuda kuti afusani mupita kuti tinosenepe so akhristu onse anatuluka freely anathawa Wednesday anapita kumapiri otchera Pela amene ali kumpoto kwa chani kwa Israeli Wednesday ndikuiba tinosenepe. So panadusa almost 3.5 years kumabwera no 70 AD kumene umabwano Titus ndipo paja mafunika apite ku Yerusalemu kangati pa chaka katatu so Titus anadika Passover ngobwera nangu uzinga nzinda ucha anakhala mamudikira pakaja kuja nkati kutani kuta ne munaiso ndale amuzada akukangana zituzende zakuja za teratu antamba kuja chenesi cha green kumasinjana cha nzopya zimene tikaziwerenga pa Deuteronomy 28 verse 47 57 verses so zinakwandikisidwa nthawi imeneyi ulosopa Deuteronomy 28 verse 47 to 57 zera ayuda mamiliyoni anali kumeneko adakhati sana mamiliyoni bezalakhala kumanye kumana achuka ndiye inafika kuti analowa tada sangoza musaphanye kaji senja anthu masoja zarawo anamaphwanya ina Yosefa amakhula no mukachisimu muli chani muli golide ndamana kumanso kuphwanya gumula kuphwanya mulenso panaibe mwala wina pachani pa uzaki panafuna golide oli nkatimo so zimene zinachitika. Now ichi talenga Deuteronomy Matthew 23 verse 37 to 38 ariya Ibile le inachitika nthawi kuona ngako kuzaka 70 AD anabwera ndi Titus osati Sistias ndi Titus ina anabwera. Okay, I mean after ajinapoa jomaya chani So ali moyo usazili ali moyo kusanaje in the 70 AD which is 40 years after Yesu adankhala mawu anakamani izi zizachitika bado suzarani sudusa Matthew 24 chapter. Now nimafuna nena ishi china apangisa ayuda akhale ndi mphamvu nyali fatano 6688 ayita sakubwera amene analika isala na Nero now Nero anandamena kwesa sijiyamba kena Nero khanga anamuukira kana zipha kana kumasana khale sosiza yayi anabwera siza wena ndeba judgment ikasintha abo nthamuna ngara base masizi na tele bombo so then no Matthew 23 verse 70 sana Nero siza kaisara sana ni Nero anali wina was under another Caesar konana majena na sintas no Matthew 23 verse 37 to 38 alija Yerusalemu amene umapha aneneri ndikuwaponya miyala iwo otumidwa kwa iwe ine ndinafuna ngati kusonkhanitsa pamodzi ana ako inde monga thanzi lisonkhanitsa anabi ake mapiko ake inde monga thanzi lisonkhanitsa anabi ake mapiko ake koma inu simunafuna ayi 38 onani nyumba yanu yasira kwa inu yabwinja so baja anaweza mapetake kuzakhala jani desolation chonengebe chifanya mapiko jani azonyasa so chimene chinachitika kwa Yuda chonena kuno anthuwa Yerusalemu amakana uthenga wa ndani wa Yesu komanso ukana uthenga wa Yesu okha anali ndi mzimu ayo amene amakana chani chonadi Yesu ndesisa kukusonganisa wangati mamozi basi ndimana yakhala yabwinja verse 9 anawuza kuti sumuzandona aso mpaka muzanene odala ndemera kudza muzina ndani lambu ifana mankana iye tuona menepe so tona akhristu anali adani awiri tinoza nebe chikristu nali ma adani awiri adani wamba ndani Ayuda Chiyuda china ipembedzo ya Mulungu pachifanya kana Yesu chinasonoka chipembedzo ndani chakugwa ndikhulupirira tinoza nebe
adani 1. Adani 2 Aroma anaiso adaniswa ndani Kristu. Ndikuba ndimozene. So Kristu anaenda adani angati awiri. Chipembedzo komanso mbali naiso maufumu a dziko lino lapansi. Ndikuba ndimozene. Kumayambiriro chipembedzo chinagwiritsa ntchito maufumu a dziko lapansi kukapanga persecute ndani Kristu. Eri? Now timafuna nena kuti komano Aroma amene ali mafumu a dziko lapansi anakaononga chani chipembedzo chabuza chicha tinozenepe ndipo Khristu anakhala ndi ndani mungati Mose amene ali mafumu achani a dziko lino lapansi. Nimafuna okay muzoona apo Khristu ndi madani angati Ayuda amene akuyimira chipembedzo chani chakugwa ndionesa kuti zindichonjole. Adani awo number 2 ndi Aroma. Eri? Koma chichitika nchani Aroma pamene akubwera akuononga chipembedzo chakugwa chija chimene chibadana ndi ndani ndi Khristu aja. So Khristu akhala ndi ndani Mose chimene chili maufumu achani a dziko lapansi Chiroma. Ndikhopa mveke tawiriza. Okay, so ngati zimene zili type 10 malize Mateyu 2 kuonongera basi atheratu fati Chiyuda chimamangirira pachani pakachise nengati aononga kachisi aononganso mzinda ndoti simungapiteso katatu usembe alefu Joshua atheraso pati pompo zo zambiri zathera pati pamenepo. Mateyu 24 verse 1 to 3 aliyani. Ndipo Yesu anatuluka kukachisi ndipo ophunzira ake anadza kudzamuonetsa chimangidwe cha kachisiyo 22. Koma iye anayankha nati kwa iwo, simuona izi zonse kodi? Indetu ndinena kwa inu, sipadzakhala pano mwala umodzi pa unzake umene sudzagwesedwa. So akuti sipadzakhala mwala umodzi pa unzake umene sudzagwesedwa. 10 verse 3. Ndipo pamene iye anakhala pansi pa phiri la Azitona, ophunzira ake anadza kwa iye payekha nanena, mutiuze ife zija zaoneka liti? Ndipo chizindikiro cha kufika kwanu nchiyani? Ndi cha mathedwe a nthawi yapansi pano. Tomona menepe akuti zija zachitika liti funso yambe komanso chizindikiro chakudziwa kwanu ndi chiti. Komanso 3 chizindikiro cha mathedwe a nthawi yapansi pano ndi chiti. Mwanjena awawa malumikizana kuno ngati kachisakonongedwa ndoti dziko solo kutani likutha. So Yesu mwayanga sana zali yayi kachisiru kuonongedwa ndoti sizinathe. Yesu anango ankhafunso mwapawiri zomwe ndakambazi zimalumikizana ndi kuononga kwa ndani kwa Yerusalemu. Zomwezo tikaziunikira bwino bwino zokamba zachionongeko chachani cha dziko lonse ndi kutha kwa nthawi yapansi pati panopa. Ndikhupa timozenepe right. So tendo nene Mateyu 23 verse 34 35. Chifukwa cha ichi onani ndituma kwa inu aneneri ndi anzeru ndi alembi. Ena ayo mudzawapachika ndi ena ayo mudzawakabula m'masunagogi mwanu ndi kuwazunza kuchokera kumudzi umodzi kufikira kumudzi wina. So akuti ndimatumizirana anthu koma inu mmawatani mawapha ndi kuwazunza. Verse 35 padiya. Kotero kuti udzafika pa inu mwezi wonse wotayidwa pa dziko lapansi kuyambira kumwazi wa Abele wolungamayo kufikira kumwazi wa Zakariya mwana wa Barakiya amene munamupha pakati pa kachisi ndi guwa lansembe. Verse 36. Indetu ndinena kwa inu, zinthu zonse izi zidzafika pa m'bado uwu wamakono. Takuona menepo zonse zifika m'bado uti umenewu. Eti? So tikaona mwino akuti mwazi wa anthu osembera nthawi yandani ya Abeli kufikira wa nkuluyu anaphedwayo. Zona mwazi onse okhala pa anthu athondo zoti yani mzimu umene unali mwa Kaini uliso mwandani mwawawa. Ndiye Kaini anali wolakwa iwonso apeza sotani alolakwa chimodzimodzi pebe kusiyana. Ndikhupa timozenepe
right. So tendi vino mapita nthawi paja izi zawo zomwe akamba Yesuzi akamba za chiwonongeko cha kachisi komanso zakutha mapita achani anthawi chimusati investi nati yani verse 10 chifukwa chakuopa chizunzo chache nanena tsoka mudzi wakuluwo Babulo mudzi wolimba pakuti mola limodzi chafika chiweruziro chanu. So akamba za Babulo mola limodzi chiweruziro chanu palizo yake zafika. Verse 23 yani ndikuwunika kwa nyali sikudzaonikiranso konse mwa iwe ndi mawu a mkwati ndi mkwatibwi sadzamvekanso konse mwa iwe pakuti otsatsa malonda anu anali omveka amdziko pakuti ndi nyanga yako mitundu yonse inasokeretsedwa. So apapa tione bwinobwino Ayuda aja ndamene anasokeresa azitsogoleri a Chiyuda ndamene anasokeresa Ayuda osapachike ndani Yesu siyonje ndiyonje pa Pentecost da Ayuda asamene anthu arani aledzera tokumbwire so akufananizana ndi mapita nthawi kuso Babulo amene akuimbira zipembedzo zonse zimene pa nthawi ya lemba la chilombo zasatira yani lemba la yani la chilombo tikumvana menepe tikamona Babulo muno tizaona bwino sogoloko kumano Babulo wakhala ku nthawi yayitali ndi chilombo wakhala kukwera chilombo nthawi ya anyways ngasachita kusokoneza kumano nkhani mfundo ndi imene ikunena kuti no akugomba ka Babulo Yesu akutuluka Yesu akanaza kuti no sumu zandionafe kufika mzanena kuti ya wodani imene akudza muzina ndani la Ambuye koma apapa Yesu akunena kuti kandlo sizawala songa ndani mwaini sumuzaso mwawo a mkwatibwi ndi mkwati paja mkwatibwi ndi ndani Yesu Kristo mkwati ndi ndani mpingo wake anthu amene mpingo wake okay tatangozana mkwatibwi bride ndi wankazi icho chaje ulivuta amene bride amene akwatira wankaziyo make simuzawavaso amene akwatira amuna amene ali Yesu make simuzarani zavaso akuthandizana kuti apa chitetezo chatani chasekedwa chimozimozi nthawi ija ya andani Ayuda chitetezo chawo monga ngati mtundu wa anthu chinathera pati pompo ndikukhulupirira chimozi nepe chitetezo chinasekedwa kwa system ya Chiyuda koma osati kwa anthuwo chifukwa tino Yesu amatha kucheza amene ndani ndi achina Nikodemo akuphunzira chamesa na Yesu Ayuda so chi system cha Chiyuda chankana Yesu na Yesu wachirani wachikana Babulo mapita nthawi ma systems iwa azakhala nawonso chitetezo chatani chatsikidwa akanidwa koma anthu osizorarani akanena nkona Mulungu atuluka nende muja anthu anga ndikhulupirira tamvana amenepe tapitiriza verse 24 yani verse 24 ndipo momwemo munapezedwa mwazi wanene ndi oyera mtima ndi onse amene anaphedwa pa dziko monga Yerusalemu chimozimozi ati mwaiwemu inuyo chimozimozi ajanapha ndani Abeli ndi ajanapha ndani amati Zakariya silaoneve so tonana kuti no anthu awawa Babulo akuti mwa inu muli mwazi mwandani wa anthu onse amene anaphedwa pachani pa dziko lino mwanjenena tikamona bwinobwino anthu amunga akhala kuphedwa siyonje right so anati no monga ngati anthu akhala kuphedwa pa dziko lapansi zipembedzo zizimapita nthawi zakhaso kuzikufuna kuphaso anthu andani a Mulungu so zakhala kuti no nazonso zili equally guilty ngati anthu onse amene anakhala akufuna kuzunza ndani a Khristu tiona mapalalo ziwe na tionene parallel ina imene tiona mbali nayo so tikaona bwino okay zindazifuruza kale so kundi kumapiri kumene anathayira kwa Khristu tikaona mwene ya kumapiri ndithu mpoto so tikaona bwino Yerusalemu anali ndithu atagwa anagwa chifukwa yani Yesu anachoka amene ali ulemerero wa kachisiyo right so chimozimozi so Babulo akuimira ndithu ma systems onse amene kuukira kwa azaza ndipo chifukwa chimenecho mzimu wa Yesu Khristu pachani pakati pawo ndi akhala ndi mzimu wosusana ndi ndani ndi Yesu ndipo chifukwa chimenecho ulemerero wa Mulungu uzachoka pamene papa so tikaona muno bwino nthawi ya Akhristu tikamakamba chonyasa chapulusa chinali Aroma anali pajaja mafumu aja mafumu a dziko lino lapansi
anatenga cha mbendera za ndukika mujani Oh, yeah. malo oyera mene malo amene anali kunja kwa Yerusalemu amene chinyasa si mafunika chichitikenso pamenepo akhristu nachi zindikira adani achoke so kumapita nthawi zakhaso chimozimozi kunena kuti mafumu a dziko lino lapansi azayika malamulo amene akukhuza ndi zoyera za ndani za Mulungu tinozenepe ndipo chifukwa chimeneyo ma systems mipingo ma denominations zosiyanasiyana asalandira chimene chifukwa sakufuna atani atsekedwe pamenepo zakhala nchonyansa chakululusa chayima malo otani oyera ndeti zakhala nthawi kuti anthu a Mulungu tulukane mmene muchani anthu anga ndikhulupirira tili limodzi so anthu a Mulungu akazatulukamo azayima apati Ahebreyu 12 verse 22-24 Ahebreyu 12 verse 22-24 alija komatu mwayandikira ku phiri la Ziyoni ndi mudzi wa Mulungu wamoyo Yerusalemu wakumwamba ndi kwa unyinji ochuluka wa angelo 10 23 ndi kwa msonkhano wa onse ndi mpingo wobadwa oyamba olembedwa mmwamba ndi kwa Mulungu woweruza wa onse ndi kwa mizimu ya olungama oyesedwa angwiro 24 so anthu a Mulungu azakhale iwo akuyang'ana Yerusalemu akuti wakumwamba Mulungu amene akumayang'anira ndi akuti wakumwamba basi palibenso winaso nyeti Chibuso 14 verse 1 alinyana ndipo napenya taona ni mwana wankhosa ali kuyima pa phiri la Ziyoni ndipo pamodzi ndi iye 40,000 kudza anayi akukhala nalo dzina lake ndi dzina la Atate wace lolembedwa pamphumi pawo so anthu onse azakhala ali ndi dzina la Mulungu lolembedwa pachani pamphumi pawo mwanjirena iwo asindikizidwa ndi Mzimu Woyera khalidwe lawo pamphumi pawo memori yonse ya tchimo yanachotsedwa ndi woyera monga ngati aliye osati muzimu komanso munyani malingaliro 100% reflection of the character china chenati ayima pa phiri lachani la Ziyoni mapana wenepe ku phiri la Ziyoni tawerenga kuti no ndikumene kuli chani Yerusalemu atsopano ndikumenenso kuli mpingo wotani woyamba wobadwa so anthu onse mizimu yawo ati ndiyota ndiyoyeresedwa mwanjirena anthu amene andira chani mzimu wake so anthu a Mulungu azayima pati pamene papa chifukwa akakhala mu masystems omwewa azakhale nawonso alandira nawo chani Babylon cho chikupangisa zimene chani Timothy 13 verse 3 ati chani ndipo ananditenga kumkanane ku chipululu mu mzimu ndipo naona mkazi ali kukhala pa chirombo chofiiritsa chodzala ndi mayina amwano chakukhala nayo mitu isanu ndi iwiri ndi nyanga 10 so akuonesa mkazi pachamemera chani anthu a Mulungu Yeremiya 6:2 Efeso 5:25 paka mapeto mkazi akumira anthu a Mulungu so mkazi uyu akupezeka pamodzi ndi chani ndi chirombo kuimira kuti mkazi akuyimira anthu amene agwizana ndi system ya dziko la chani lapansi mosunga zimene anali Ayuda anali anthu a Mulungu inde kumanalozana ziphatika kwa chani kwa Roma nachinane ferebe mfumu ina kumandani Kaisala so ma systems a dziko lapansi popanga decision kuti ife asaditseke ine maonda ndala chinthu ichi kunena kuti no nthawi ya corona kunali Asilamu kunali Mahindu kumalayi kunoko kunali akhristu ampingo ina uliwonse koma boma likati mupemphera wanawo anthu amapemphera chani wanawo akati nthawi ya ma lockdown muzingopemphera kamodzi anthu amapemphera ngati pamodzi akabwera tikumbukire alipo amene amati ayi imene chinali ngati chithunzithunzi cha zimene ziutani zikubwera ifanana akati apange mosemphana kumati iyayi kumabaibulo kuna kuti pali awiri ataniso ndipompo mwaso musaleka kukumana pamene tsiku likuyandikira adakati atendichalike nchani adakamangidwa akamangidwa ndi masystem amene atani atsekedwa ndi chimodzimodzi lemba la chirombo zilachike ndi ichi lemba chimodzi akayikidwa mipingo yonse kandi Asilamu kandi ndani azafunika atani agonjere ngati sagonjera ndeta atsekera pati pombo akatseka ndeta anthu okhulupirira azakomana muja makomo tapana menepe oreo sizachitike ndi ichi ndikuti no anthu azagonjera akagonjera anthu eni a Mulungu azati ichi chotani chopya azati no ndisaloweso nkati kukatenga muso chani chovala ndili padenga nditani ndituluke
ndipite kumapiri kupera kumene akuti Mount Zion ndikhulupirira ndona zeme komano either way anthu azakhala kumana muchani makomo pamenepo pamene pasachitike nchimene tikuti nina ichi sipazakhaso kuti iwe ndo amalilime iwe ndo sabata iwe ndo amboni yoyani anthu samungu azabwera khangara bwa pangati pamodzi pamenepo chifukwa tino anthu akhumudwa ndi zimene boma lachita ngati gulu la usiti na gonjere akhumudwa ndi zimene boma latani lachita kapena tino gulu lawo denominational ya gonjera ndakhumudwa ndi chani ndi denomination anthu azafika tino ife tungufuna ndani Yesu basi azafika pajamanena kuti no zilipo nkhosa zina koma sizakhola iti khola lake liti loma zindikana kuti mutu wa Khristu ni mmodzi yekha si mtsogoleri si conference si chani koma ndani Yesu Khristu ali azafika amene papa anthu azayima pachani pa Zion pamene papa ndi pamene anthu a Mulungu azakhala kuwerenga Bible kuti amvesese Bible mene lilili ndikhulupirira pali zinthu zambiri zimene even ifeso sitikutha kuzimvesesa pali zina zotono ndikunena kuti no anthu a Mulungu pamene akupita zikula pasazakhala tunali ndi 100% pure truth from Bible inano alibe chonyasa yani kama mapa pamene chona ndi chine chisakhutridade mwatunthu chifukwa tizakhala tisidukanga naso system kuti chani anthu a Mulungu azazata masawa zakhala asiguka azakhala nati akuyima pa phiri la Zion alisa kwangana liyesa kuti chani andi mpingo wa Mulungu nesi mkhupeta zakhala tino tizamba sosankha naso okay mukhala first day then second imene sikulibe alisakhala tino aliuzazena ndi chani ndi mzimu wake mpingo wa okay ndimaona muganiza ndi mafoni ati zakhala ndi WhatsApp group malumikizana chifukwa yani ngati sukutha kugula ndi kugulisa ukwanisa kugula bando ngati internet ndi china sakubloka ID yako akubloka usoyipa online koma online ndani ndi Mulungu ndora apopo anthu osamene ndi mzimu wa Mulungu akuzindikirana nchire kugwirika apo zakhala no the sealing uchitika mene mpingo wa Pentecost omayendera apa mpingo suzayenda bwanji choncho aliyese azagwira ntchito mufanana kupeza munthu umwe alikubatiza pati pompo munthu chaso naye sokulandira zibwera naye somapita uthenga ukurani ukulowa nomazara apa silingathe kugula ndi kulisa masingachite mwa singachite mwina aso yayi pamenepo sipazakhala sokakamizire anthu onse kusiyana ntchito masiku ndoyipa aisazacho lotone apa pa chimezerani chafika alisazacho na chinyasa yakulusa anthu asikulu azasiya ntchito azasiya kuchina yonse kugulisa mbisaira ichonse munthu akulandira uthenga umene akakhala kugulisa zonse akulowesa mujani mfumu wa Mulungu sizakhala zinthu gulisani zonse manyumba sofunika aliyesa zakhala kuti nthawi kumuza yekha choti munthu atani achite izakhala nthawi yabwino kwambiri para nthawi Mulungu yes osala mbewu yake ndi amene wawo amene akuti osala mbewu yake amene asunga malamulo a Mulungu amene ali mzimu wake amene akuatchaso kuti ndi 144,000 amene akuatcha kuti asata mwana wankhosa kulikonse kumene apinuka timozi nepe so tikaona muno bwino tona kuno 144,000 ndo salanya na mbewu yake so Mulungu zonseza azichita yekha timozi nepe alikanisa tiliko ndi chani ndinasongole nasongole atazamwika muzima bundles zoyika monde chani nezi mabundles za magulu amene ali kuti babulo pamene tiligazamwika mbali ngati imozi ali ndangelo amene azalekanisa uthenga wangelo ngati atatu izalekanisa anthu apakati tiligosa zakhala pamozi pano pano manena ati mati ndawangeti maulali kitino yake toyankha arguments yanga silamu mana la Kristo ndecheni pano likana Kristo mene chilire yawe ngati ningozisi yakae pano Mulungu akuloti mukhalete iko ndichani nakusunguli koma yekha Mulungu sefa zonse yekha arufuma mbaulo ngati chineti chakula nachiponya pamazi nakoka zonse kana amba usankhaza chani zabwino zonse ziponyera kuti uko so Mulungu apanga zonse ziyekha kodi amene masisters amene asapirire ndi babulo azawarani Chumbuso 17 verse 16 to 17 aliyani ndipo nyanga 10 udaziona ndi chirombo izi zidzadana ndi mkazi wachigololoyo nizinamkhalisa wabwinja wausiwa nizinadya nyama yake nizinapyereza ndi moto tamona menepe swali nyanga zapa chirombocho zizamudaso mkazi wachani wachigololoyo ndikumuotchaso pati pamenepo
mwanjirene chipembedzo chaboza chizakhaso nachonso next naye kutani kuonongedwa monga ngati Aroma anaononga chani chipembedzo chaboza chimene Chiyuda chinasanduka chipembedzo chaboza. Tikuona time inati type tapitizani 17 pakuti Mulungu anapasa kumtima kwawo kuchita za mtima mwache ndi kuchita cha mtima umodzi ndi kupasa ufumu wawo kwa chirombo kufikira akwaniridwa mawu a Mulungu. Tamuona amene so mawu a Mulungu atani akwaniridwa. Mulungu sanganame. Efeso 5 verse 23 aliya 5 verse 23 pakuti mwamuna ndiye mutu wa mkazi monganso Khristu ndiye mutu wa Eklesia. Pamene verse imene izamveka kwambiri anthu azazindika kuti mutu wa Eklesia ndiye ndani? Khristu. Anthu aka Mulungu azazindika pamene papa. Chimoteo 19 verse 11 ati chani? 11 ndipo naona mutatsekuka mwamba ndipo taonani kavalo woyera ndi iye wakumkwera wotchedwa wokhulupirika ndi woona ndipo aweruza nachita nkhondo molungama. So nkhondo yomaliza 19 mpaka 20 aliya 19 mpaka 20 ndipo naona chirombocho ndi mafumu a dziko ndi magulu a nkhondo awo asonkhanidwa kuchita nkhondo pa iye wakukwera pa kavalo ndi gulu la nkhondo lake. verse 20 ndipo chinagwira chirombocho ndi pamodzi nawo mneneri wonyenga amene anachita zizindikiro pamaso pache zimene anasochetsa nazo iwo amene adalandira lemba la chirombo ndi iwo akulambira fano lache. Iwo awiri anaponyedwa ali moyo nyanja ya moto yakutentha ndi sulfure. So chirombocho ndi mneneri wonyenga zonse zakuziwotcha pa mapira achani anthu atikamanga mazachi zimene zazekamabe. So tikaona muno bwino mapeto azonse tikuona tino zonse zimene anazikamba Yesu Khristu kuti zichitika nguchani mu zaka 70 zinatani zinachitika tinozenepe koma ananena kuti izi zikachitika ndikuti zikuyika ngati chani chizindikiro panya paulosi wonse wa 2500 tikuona penepe andikati bwino zimene zikuchitika mu zaka 2000 zaka 490 zinamwezo zibwezi zidaso mapita achani anthawi monga ngati kutani kukanidwa kwa Yesu ni ma systems kuonekeka kwa ma systems ndinani ndi Yesu kusonkhezera pamodzi pa anthu osa Mulungu kuti atuluke mu Babulo tinozenepe. So sizikuchitika so tonana kuno zonsezi zinachitika. So 1844 pamene Mulungu akusegulaso uthenga wachani wakachisi ndizoona ndi zonse zimene zikupezeka mwa Yesu Khristu kwa ndani kwa anthu ake right. So ulosi wa Daniel manomesa ife ndithu chithunzithunzi cha nkhondo imene ili kumapita achani anthawi ndiponso kuti pasasife chithunzithunzi cha chani cha chiumbulu cha anthu ake adani a Mulungu. Mulungu adalisika ameni. Nono ngati pali osatifunso koma comment yomaliza ngonjezera pali comment inayo yonse tisanaseke. Right, tumalize. Mungu alemekeze ameni.